Oshiwike shika otatu ki ilonga oshilongwa oshitimulongo nayimwe, Omutenya gwEsabati, oshipalanyolo Oku shi pondola momathimbo omadhigu. Oohapudhimbulutho odha kuthwa mEpisalomi 50 okavelise okatimulongo nokatine sigo okatimulongo nokatitano tadhi ti. Pa Kalunga koye omayambo gomapandulo, gwanithila Omunankondoawike omauvaneko goye. Ithana ndje pethimbo lyuudhigu woye, ngame otandi ku hupitha, ngoye e to simaneke ndje. Omanga inatu tsikila, natu galikaneni. Kalunga ketu komegulu otatu ku pandula sho we tu pa oshiwike shika tu ilonge ohapu yoye. Otatu ku pula wu tu wilike meilongo lyetu. Amen. Thimbo limwe oonkalamwenyo dhetu otadhi monika dha fa kadhi li melandulathano. Ope na ethiminiko lyopaumwene nolyezimo okudhilaadhila tango uuhupilo wawo yene. Eendjo dhi na okufutwa, okuputudha uunona nokukaleka po omaliko. Naashika otashi kwata ethimbo nomadhilaadhilo. Oonkatu dhini sha ikwatelela kOmbiimbeli tu na okulandula? Natu shi taleni moshilongwa. Osoondaha, Oshipalanyolo shetu okutetekelitha Kalunga mukehe shimwe. Oshilongwa shika otashi tu longo okutetekelitha Kalunga momaudhigu kehe. Ondjalulo ontiyali, okantopolwa okatimilongombali, okavelise kotango sigo okatiyali, tadhi ti ngeyi. Okuuka pehulilo lyelelo lyaJehosafat, Juda okwa li a ya mo. Nonando Jehosafat okwa li i ilongekidha, ka li a tula omukumo muye mwene, ashike omoonkondo dhaKalunga. Mondjalulo ontiyali, ontopolwa 20 okatshona okatiyali sigo okatine, otadhi ti. Oontumwa dhimwe odhe ya tadhi lombwele omukwaniilwa Jehosafat tadhi ti, Etangakwiita enene lya za kuEdom olye ya lya ziilila handiyaka lyefuta lya sa li ku ponokele. Olya kwata po nokuli Hazazon Tamar, edhina ndika olya Engedi. Jehosafat okwa li a haluka e ta galikana Omuwa, opo e mu wilike. Nena okwa gandja elaka, aantu yi idhilike iikulya moshilongo ashihe. Aantu ya kongolokele ya zi miilando ayihe yaJuda ye ya kuJerusalem ya konge ekwatho. Nomovelise 12 oya galikana kutya. Ongoye Kalunga ketu, ya geela, oshoka tse itatu vulu okukondjitha etangakwiita li thike mpoka tali tu matukile. Katu shi kutya katu shi na shoka tu na okuninga, ihe otatu kongo ekwatho kungoye. Owu shi wete nee nkene Josafat naantu sho ya tetekelitha Kalunga muudhigu wawo? Konima sho ya galikana kuKalunga momukalo nguka, ombepo yaKalunga oye ya komuntu gwaKalunga ngoka a ti. Inamu tila mu shololoke nenge mu mbandapale okutsakaneka etangakwiita ndika enene. Olugodhi kalu shi lweni, ihe olwOmuwa. Itamu pumbwa okukondja, thikameni owala mwa tegelela, otamu ka tala nkene Omuwa te mu pe esindano. Ndhika odha za mondjalulo ontiyali, ontopolwa 20, okatshona okatimulongo nokatitano sigo okatimulongo nokatiheyali. Ano pehulilo Omuwa okwe ya mangulula mo mekondeko. Ano Kalunga ngoka e ya hupitha, oye ngaa Kalunga ngoka tu holeni nohatu mu galikana. Noonkondo dhe odhi li oonene ngaashi dha li nale. Ano kehe muudhigu, ngele twa tetekelitha Kalunga nokukonga ewiliko lye, oye ote tu kwatha. Omaandaha, Inekela mOmuwa, ndele kashi shi mushoka wu shi na. Ano muSamuel gotango ontopolwa 14 okavelise kotango sigo okatimilongombali nandatu, Ombiimbeli otayi popi kombinga yehokololo lyomulumentu Jonathan, omonamati gwomukwaniilwa Saul. ngoka a li a sindana olugodhi kongundu onene yomatanga gaakwiita yaFilistin. Ano Jonathan okwa li a sindana olugodhi ngiini? Oshaashino Kalunga okwe mu kwathele. David naJonathan okwa li ookuume kopothingo, na David okwa li e shi shi naanaa ehokololo lyaJonathan nAafilistine. Ano oshi li oshiyematitha, shaashi David ina ilonga ehokololo lyakuume ke Jonathan nokwa li a etha Satana e mu fale kokule naKalunga. Ano David okwa li i inekele moonkondo dhe, ndee hamuKalunga pomathimbo guudhigu we. Ondjalula yotango, ontopolwa 21 okatsono kotango sigo okatiyali otadhi ti. Satana okwa halele a tule Aaisraeli momupya. nokwa tokolitha David a yalulithe oshigwana. David okwa lombwele Joab nomalenga omakwawo ta ti, Indeni naIsrael alihe okuza kooha dhoshilongo sigo okooha oonkwawo, ne mu yalule aantu. Onda hala okutseya mpoka ye thike. Ano owu shi wete kutya okwa li ompangela yaSatana opo David a yalule aantu. Nokwa li a etha David a inekele moonkondo dhe mwene, ndele hamoonkondo dhaKalunga e mu hupithe. Joab okwa li a lombwele David kaa yalule omatangakwiita, ndele nee David okwa li a hala i imone kutya etangakwiita lye oli na oonkondo. Ano David okwa yalula etangakwiita lye opo ya ulike kutya yo oye na oonkondo. David okwa tula eitaalo lye metangakwiita pehala lyoku li tula muKalunga nokutya oye ta vulu okuhupitha Aaisraeli. Ano uuna tu li muudhigu, natu inekeleni muKalunga, ndele kayi shi momapangelo getu nenge moombaanga dhetu. Etiyali, ano aanasiku etiheyali oye na okuninga shike momathimbo ngano omadhigu gomasiku gahugunina? Ano otu na okukwathela iilonga yaKalunga kombanda yevi. Ano natu shiwithile iigwana ayihe kutya Jesus okwe tu sile komushigakano opo tu dhiminwe po oondjo dhetu. Natu lesheni muPetrus omutiyali, ontopolwa ontitatu, okavelise okatimulongo sigo okatimulongo nokatiyali. Otadhi ti, Ihe esiku lyOmuwa otali ya lya fa omufuthi. Mesiku tuu ndyoka omagulu otaga ka kana po nomatopo omanene. Iikwakegulu otayi ka pya po e tayi yonuka po, nevi wo niinima ayihe yi li ko otayi ka lunguna po. Ngele ano iinima ayihe otayi ka yonwa po pamukalo nguno, ne aantu omu na okwaadhika mwa tya ngiini? Omu na okwiiyapulila Kalunga noku mu igandjela sho mwa tegelela esiku lyaKalunga. Hwameni moku li tegelela, mu li mu li endelelithe esiku tuu ndyoka uuna omagulu taga ka pya po e taga ka yonuka po, niikwagulu tayi ka hemukithwa kuupyu. Ano onga aanasikola etiheyali natu kaleni monkalamwenyo nokweenda monkalamwenyo yaaluhe. Tse natu longeni nuudhiginini opo twi ipaluthe tse yene noshowo oofamili dhetu. Nuuna pena mboka ya yambekwa nuuyamba, inashi puka wu tyapule uuyamba woye paife, ashike inatu kala aaluya nenge tu tindile mboka yeli moompumbwe. Etitatu, iitetekeli, iipopiwamayele nomalongo gaJesus, omahokololo guukwatya wOmbiimbeli nomapukululo gaEllen G. White ayihe oya yelitha nawa kutya kape na etata mokwiinekela nenge okulongela Jesus Kristus. Okuninga wu li kombinga yaKalunga nenge wu li ompinge naye. MuMateus ontopolwa ontihamano okatsono okatimilongo mbali nane otadhi ti, Kaku na ngoka ta vulu okulongela aawa yaali, oshoka ota tondo gumwe ye e ta kala e hole mukwawo, nenge ota simaneke nguka ye ta dhini ngwiyaka. Kamu vula okulongela Kalunga pamwe nemona. Koneka nee kutya Jesus ina tya oshidhigu okulongela Kalunga pamwe niimaliwa nenge otwa pumbwa okukotoka nkene tu na okulongela Kalunga. Ihe ota ti itashi vulika. Johannes gotango ontopolwa ontiyali okatsono okatimulongo nokathano sigo okatimulongo nokatiheyali otadhi ti ngeyi, Inamu kala mu hole uuyuni nenge iinima ayihe yomuuyuni. Ngele omu hole uuyuni, ohole yokuhola Tate kayi mo mune. Iinima ayihe mbyoka yi li muuyuni inayi za kuTate, ihe oyomuuyuni. Iinima mbika oyo uuhalu wopantu, okuhola mbyoka aantu taye yi tala notaye yi itangele. Uuyuni iinima ayihe Uuyuni niinima ayihe yi li mo, mbyoka aantu ye yi hokwa, otayi hulu po. Ihe ngoka ta longo shoka Kalunga a hala, ota kala e na omwenyo aluhe. Sho osho naPaulus a shanga mAakolossa ontopolwa ontintatu okashona okatiyali ta ti, Dhiladhileni iinima yaahwiyaka yokombanda, haambika yopevi. Eeno, oshipu okupopya shi vulithe okuningwa, shaashi iinima yomuuyuni oyi li mepathimo lyetu esiku kehe. Ashike onkundana ombwiinayi ombwanawa oyo ndjika kutya inatu pumbwa okweetha iinima yokombanda yevi yi tu kuthe po pOmuwa. Etine, uuna pwaa na okulanda nenge okulanditha. Ombiibeli oya gandja ethano edhigu lyuuyuni tali ka kala ko omanga eyo lyaJesus etiyali inaali thika. Daniel okwa shanga wo kombinga yethimbo edhigu ndyoka inaali kala ko nale kombanda yevi nkene aantu ya shitilwe. Ano membo lyEhololo nalyo olya totha mo wo kombinga yethimbo edhigu omanga Jesus inee ya. Natu lesheni mEhololo 13 kavelise 15 sigo 17. Otadhi ti oshilikama oshitiyali osha pitikwa okufudhila ombepo yomwenyo moshiyelekela shoshilikama shotango, opo oshiyelekela shika shi vule okupopya nokudhipaga mboka inaya hala oku shi galikana. Oshilikama osha thiminike aantu ayehe, aadhinwa naanenentu, aayamba noohepele, aapika naavalwa, ya kale ya ndhindhilikwa miikaha yawo yokokulyo nenge miipala yawo. Aantu oyi indikwa okulanda nenge okulanditha ngele kaye na endhindhiliko ndika, nokutya edhina lyoshilikama nenge onomola yedhina lyasho. Ano pethimbo ndika edhigu ito ka vula okulanda nenge okulanditha. Mokukalamwenyo kwetu okulanda nokulanditha oku li mo shi thike peni? Ngele itatu landa nenge tu landithe, oonkalamwenyo dhetu otadhi kala oondhigu. Ashike otu na okwiilonga ngiini otutsu ndjika ombwiinayi? Otatu shi ningi mokukala inaatu iyethela okukala aapika yiimaliwa nenge yomaliko getu. Oshoka ngele katu shi aapika yiimaliwa nenge yomaliko getu monena ano itatu ka kala aapika yawo monakuyiwa. Ano oshitsa sha simana oshoka kutya inatu kala aapika yiimaliwa yetu, oshoka ethimbo otali ke ya uuna ndoka itaatu ka vula okulanda nenge okulanditha.